Kiedy mówi się o ostatnich godzinach Iwony Wieczorek, uwaga najczęściej koncentruje się na mężczyźnie z ręcznikiem, monitoringu z Jelitkowa i wejściu na plażę numer 63. Jednak ostatnią osobą, z którą Iwona odbyła potwierdzoną rozmowę telefoniczną, była najprawdopodobniej jej 17-letnia koleżanka Adria. To właśnie do niej Iwona wysyłała wiadomości po opuszczeniu Dream Clubu. To z nią nadal się sprzeczała. I to jej miała napisać, że ktoś ją zaczepia. Adria była młodsza od Iwony o około 2 lata i mieszkała w sąsiednim bloku. W publikacjach jest określana zarówno jako przyjaciółka, jak i koleżanka Iwony. Matka zaginionej nazywała ją bliską przyjaciółką córki. Wiadomo też, że dziewczyny znały swoje domy, przechowywały u siebie rzeczy i korzystały z ustalonego wcześniej sposobu ich przekazywania przez balkon mieszkania Adrii na parterze. W piątek 16 lipca 2010 roku Iwona i Adria umówiły się na wspólne wyjście z Pawłem, Markiem i Adrianem. Najpierw grupa przebywała na działce należącej do babci Pawła przy ulicy Reja w Sopocie. Spożywano tam alkohol. Po północy znajomi udali się do Dream Clubu, który mieścił się w Krzywym Domku przy ulicy Bohaterów Monte Cassino. Adria miała wtedy 17 lat. Według relacji Pawła opublikowanej w książce Zaginiona Iwona Wieczorek – Koniec kłamstw, normalnie nie zostałaby wpuszczona do lokalu ze względu na wiek. Grupa weszła jednak bez sprawdzania dokumentów, ponieważ Paweł znał osoby pracujące w klubie. Jest to relacja Pawła opublikowana po 15 latach, a nie niezależne ustalenie organów ścigania. W klubie pomiędzy Iwoną i Adrią doszło do konfliktu. Oficjalne i agencyjne rekonstrukcje potwierdzają, że Iwona pokłóciła się z jedną z przyjaciółek. Materiały prasowe, późniejsze wywiady oraz wypowiedzi samej Adrii identyfikują tę osobę właśnie jako nią. Nie udało się jednak publicznie i jednoznacznie ustalić przyczyny sprzeczki. Sama Adria przedstawiała konflikt jako mało znaczący. W reportażu interwencji mówiła, że była to zwykła sprzeczka, którą zapamiętałaby dokładniej, gdyby dotyczyła czegoś poważnego. Podawała, że Iwona opuściła lokal około za 5:03. Za nią wyszli koledzy, a ona sama znalazła się na zewnątrz mniej więcej 2 minuty później. Iwony miało już wtedy nie być na Monciaku. W wywiadzie udzielonym krótko po zaginięciu Adria opisywała jednak stan Iwony znacznie mocniejszymi słowami. Mówiła, że dziewczyna była bardzo zdenerwowana i zła oraz pokłóciła się nie tylko z nią, ale także z innymi osobami z grupy. Według Adrii Iwona mogła odejść, oczekując, że pozostali ruszą za nią. Te dwie wypowiedzi nie muszą się wzajemnie wykluczać. Sprzeczka mogła być błaha pod względem przyczyny, ale bardzo emocjonalna pod względem przebiegu. Problem polega na tym, że do dziś nie znamy jej pełnej treści. Nie wiadomo, jakie słowa padły w klubie, co wydarzyło się podczas wcześniejszego wyjścia Iwony na zewnątrz, ani dlaczego wróciła do grupy tak wzburzona. Krzysztof Rutkowski publicznie sugerował, że przyczyną konfliktu mogła być rywalizacja dotycząca mężczyzn obecnych w Dream Clubie. Inne publikacje łączyły zachowanie Iwony z informacją o jej byłym partnerze. Żadna z tych wersji nie została jednak publicznie potwierdzona przez prokuraturę jako ustalony powód kłótni. Są to hipotezy i interpretacje, a nie dowody. Po wyjściu z klubu Adria zaczęła telefonować do Iwony. Według jej pierwszych medialnych wypowiedzi chciała ustalić, gdzie znajduje się koleżanka i przekonać ją, aby wróciła do grupy. Iwona miała początkowo powiedzieć, że jest już pod domem i że znajomi nie powinni na nią czekać. Adria uznała później, że powiedziała to w złości albo po to, aby pozostali przestali się o nią martwić. Podczas kolejnego kontaktu Iwona podała inną lokalizację. Powiedziała, że nadal znajduje się w Sopocie pomiędzy 2. i 3. wejściem na plażę od strony mola. W publicznie opisywanej rekonstrukcji billingów pojawia się też wiadomość wysłana do Adrii około godziny 3:11. Drugie wejście od molo, czekam. Dokładna treść nie pochodzi z opublikowanego komunikatu prokuratury, lecz z książek i artykułów autorów powołujących się na akta sprawy. Nie wiadomo, na kogo Iwona czekała. Mogła oczekiwać, że Adria albo pozostali znajomi zawrócą.
Mogła jedynie opisywać miejsce, w którym się zatrzymała. Nie ma publicznego potwierdzenia, że była tam umówiona z inną osobą. Z samej wiadomości nie wynika również, że znajdowała się w niebezpieczeństwie. O godzinie 3:33 Iwona wysłała do Adrii najbardziej niepokojącą wiadomość tej nocy. O gówno mnie zaczepiają. Nie podała, kto ją zaczepiał. Nie wiadomo, czy chodziło o przypadkowych ludzi na Monciaku, osoby spotkane przy plaży, znajomych próbujących nakłonić ją do powrotu, czy kogoś zupełnie innego. 3 minuty później, około godziny 3:36, doszło do rozmowy telefonicznej pomiędzy Iwoną i Adrią. Według zeznań Adrii rozmowa dotyczyła m.in. rzeczy Iwony, które pozostały u koleżanki. Adria miała wystawić torbę i klucze na balkon, aby Iwona mogła zabrać je bez budzenia domowników. Ten sposób przekazywania rzeczy nie był podobno niczym wyjątkowym. Adria mieszkała na parterze i mówiła, że dziewczyny robiły tak już wcześniej. Informacja ta pokazuje, że w chwili rozmowy przynajmniej rozważały możliwość, iż Iwona przejdzie obok jej bloku w drodze do domu. Nie dowodzi jednak, że Iwona rzeczywiście tam dotarła. W niektórych publikacjach opartych na billingach i relacjach ze śledztwa podano, że dziewczyny podczas tej rozmowy nadal się kłóciły. Iwona miała zarzucać Adrii, że zostawiła ją samą w Sopocie. Ostatnie rozmowy i wiadomości pomiędzy nimi lokowano około godziny 3:42 lub 3:43. Publiczne źródła nie pokazują jednak kompletnego stenogramu rozmowy, dlatego nie znamy jej dokładnego przebiegu. Publicznie dostępny fragment książki Mikołaja Podolskiego i Marty Bilskiej przedstawia jeszcze ostrzejszą wersję tej rozmowy. Były analityk policyjny Marek Siewert twierdził autorom, że Iwona miała bardzo mocno obrażać Adrię i wypominać jej zachowanie jako koleżanki. Jest to relacja Siewerta przekazana dziennikarzom, a nie opublikowane nagranie rozmowy ani oficjalny protokół prokuratury. Po rozmowie z Adrią telefon Iwony pozostawał aktywny jeszcze przez kilka minut. Około godziny 3:47 wysłała do innego znajomego prośbę o telefon. Następnie próbowała połączyć się z Pawłem. O godzinie 3:49 aparat przestał logować się do sieci, najprawdopodobniej z powodu rozładowanej baterii. O 4:12 monitoring zarejestrował Iwonę w Jelitkowie. To rozróżnienie jest kluczowe. Adria była prawdopodobnie ostatnią osobą, która odbyła z Iwoną dłuższą, potwierdzoną rozmowę, ale nie była ostatnią osobą, z którą Iwona próbowała się skontaktować. Późniejsze aktywności telefonu obejmują co najmniej wiadomość do innego znajomego i próby połączenia z Pawłem. W czasie rozmów Iwony Adria wracała już taksówką w kierunku Gdańskiej Zaspy. Według relacji prasowych około godziny 3:33 była blisko swojego miejsca zamieszkania. Mieszkała około 100 metrów od domu Iwony. Nowy, publicznie udostępniony w 2026 roku fragment książki Zaginiona Iwona Wieczorek – Koniec kłamstw opisuje zachowanie Adrii po dotarciu na osiedle. Według informacji przekazanych autorom przez Marka Siewerta, dziewczyna nie weszła od razu do mieszkania, ponieważ miała nie chcieć obudzić matki. Nie wiadomo publicznie, jak długo pozostawała przed blokiem. Adria nie zgodziła się na rozmowę z autorami książki, więc jej aktualne wyjaśnienie nie zostało w tym fragmencie przedstawione. Siewert przekazał także, że po przyjeździe Adria wykonywała połączenia nie tylko do Iwony i uczestników wspólnej imprezy. Miała również dzwonić do kilku chłopaków z Żabianki i Przymorza. Policjanci mieli ustalić ich nazwiska. Publicznie nie ujawniono jednak, kim byli, dlaczego do nich dzwoniła, ani czy rozmowy miały jakikolwiek związek z zaginięciem. To jeden z najnowszych i najważniejszych elementów dotyczących Adrii, ale wymaga dużej ostrożności. Informacja pochodzi od byłego analityka i została opublikowana w reporterskiej książce. Nie została dotąd przedstawiona w oficjalnym komunikacie prokuratury. Sam fakt wykonywania telefonów do znajomych około 4 rano nie jest dowodem przestępstwa ani udziału w ukrywaniu informacji. Siewert krytycznie oceniał pamięć i zachowanie Adrii podczas rozmów prowadzonych w ramach śledztwa. Autorom książki mówił, że dziewczyna nie potrafiła wyjaśnić celu części połączeń i unikała odpowiedzi.
Używał wobec niej określenia amnezja. Należy jednak podkreślić, że była to jego subiektywna ocena świadka, a nie diagnoza medyczna, ani ustalenie sądu, że Adria kłamała. W internetowych dyskusjach często przywołuje się także badania wariograficzne około 40 świadków. Reportaż superwizjera informował, powołując się na anonimowego śledczego, że badane osoby nie odpowiadały prawdziwie na wszystkie pytania. Nie opublikowano jednak listy tych osób ani indywidualnych wyników. Na tej podstawie nie można uczciwie stwierdzić, że Adria nie przeszła badania lub została przyłapana na konkretnym kłamstwie. Szczególne znaczenie ma relacja ojczyma Iwony, Piotra Kindy. Twierdził on, że nad ranem, śpiąc przy otwartym oknie, usłyszał z zewnątrz podniesiony kobiecy głos wołający: „Iwona, Iwona!” Początkowo pomyślał, że mogła to być Adria i że dziewczyny razem dotarły na osiedle, gdzie ponownie się pokłóciły. Ojczym nie był jednak pewien ani tożsamości osoby, ani dokładnej godziny zdarzenia. Przyznał, że słyszał jedynie fragmenty rozmowy i nie mógł wykluczyć, że wołała inna dziewczyna. Dziennikarze zwracają też uwagę, że mogło to wydarzyć się później, nawet około godziny 5. Relacja nie dowodzi więc, że Iwona dotarła pod dom, ani że głos należał do Adrii. Co więcej, techniczna rekonstrukcja nie potwierdza, aby po godzinie 4:12 Iwona pojawiła się na swoim osiedlu. Ostatni powszechnie znany zapis pokazuje ją przy wejściu na plażę numer 63, po czym ślad się urywa. Jeżeli Adria rzeczywiście wołała jej imię pod blokiem, mogła robić to podczas rozmowy telefonicznej albo próbując sprawdzić, czy koleżanka już wróciła. Zachowanie Adrii w pierwszych wywiadach było później wielokrotnie krytykowane. Dziennikarze zwracali uwagę, że nazywała wiadomości wymieniane z Iwoną głupimi wiadomościami pod wpływem nerwów i nie chciała przytaczać ich treści. Dziś wiemy, że wśród nich znajdowała się wiadomość o zaczepiających Iwonę osobach, która brzmi znacznie poważniej niż zwykła, nic nieznacząca wymiana zdań. Nie oznacza to automatycznie, że Adria świadomie ukrywała ważny dowód. W lipcu 2010 roku miała 17 lat, znajdowała się pod silną presją i mogła nie chcieć publicznie ujawniać treści prywatnej kłótni. Mogła również inaczej rozumieć wiadomość: „O gówno mnie zaczepiają”, szczególnie jeżeli sądziła, że dotyczy ona wspólnych znajomych albo wcześniejszego konfliktu. Ocena jej medialnych wypowiedzi nie może zastąpić analizy bilingów i pełnych zeznań. Również określenie ich relacji nie jest całkowicie jednoznaczne. Rodzina Iwony i część mediów przedstawiały Adrię jako bliską przyjaciółkę. Inne publikacje wskazywały, że Adria później określała je jedynie jako koleżanki. Faktem pozostaje, że mieszkały blisko siebie, wspólnie imprezowały, rozmawiały wielokrotnie tamtej nocy, a Iwona pozostawiła u niej torbę oraz klucze. Nie ma wiarygodnego publicznego źródła potwierdzającego, że Adria miała związki z grupami przestępczymi, osobami z Zatoki Sztuki albo środowiskiem narkotykowym. Udokumentowane powiązania dotyczą przede wszystkim grupy znajomych z imprezy oraz osób, do których miała telefonować po przyjeździe na osiedle. Tożsamości części tych osób nie ujawniono i nie wiadomo, czy miały jakikolwiek związek ze sprawą. W oficjalnych komunikatach prokuratury dotyczących przedstawionych zarzutów nie pojawia się informacja, aby Adria została podejrzaną. W grudniu 2022 roku zarzut utrudniania postępowania dotyczącego zaginięcia Iwony przedstawiono Pawłowi P. Prokuratura zarzuciła mu m.in. usuwanie i zacieranie śladów oraz podawanie nieprawdziwych informacji. Komunikat nie wskazywał Adrii jako osoby, której przedstawiono zarzuty. W 2026 roku media informowały o kolejnych przesłuchaniach świadków i znajomych Iwony. Prokurator nie potwierdził jednak, czy wśród ponownie przesłuchiwanych znajdowała się Adria. Nie można więc twierdzić, że została ostatnio wezwana, zatrzymana albo objęta zarzutami, jeśli nie potwierdzi tego oficjalnie prokuratura. Co zatem wiadomo o Adrii z największą pewnością? Była 17-letnią koleżanką lub przyjaciółką Iwony i spędziła z nią ostatni wieczór. Pokłóciła się z nią w Dream Clubie.
Po wyjściu Iwony kontaktowała się z nią wielokrotnie telefonicznie. Otrzymała wiadomość o zaczepiających dziewczynę osobach. Rozmawiała z Iwoną o pozostawieniu jej torby i kluczy na balkonie. Po powrocie na osiedle miała jeszcze wykonywać połączenia do kilku znajomych. Nie wiadomo natomiast, o co dokładnie pokłóciły się dziewczyny. Nie znamy pełnej treści ich ostatniej rozmowy. Nie wiadomo, kogo Iwona miała na myśli, pisząc o zaczepianiu. Nie znamy celu wszystkich połączeń wykonywanych przez Adrię spod bloku. Nie ma też pewności, czy głos słyszany przez ojczyma Iwony rzeczywiście należał do niej. To właśnie dlatego Adria pozostaje jednym z najważniejszych świadków tej historii. Nie dlatego, że istnieje dowód jej winy. Dlatego, że była po drugiej stronie telefonu w ostatnich kilkunastu minutach aktywności komórki Iwony. Mogła usłyszeć jej ton głosu, poznać nastrój, zrozumieć kontekst krótkiej wiadomości i wiedzieć, czy słowa o zaczepianiu dotyczyły konkretnych osób. Najważniejsze pytanie nie brzmi więc, czy Adria była zamieszana w zaginięcie. Publiczne dowody nie pozwalają postawić takiej tezy. Pytanie brzmi, czy śledczy dokładnie odtworzyli wszystkie rozmowy, połączenia i relacje Adrii z tamtej nocy? I czy po 16 latach nadal istnieje szczegół, którego znaczenia nikt wcześniej nie dostrzegł? Bo jeżeli odpowiedź na sprawę Iwony znajduje się w jej telefonie, Adria mogła być ostatnią osobą, która ją usłyszała. I do dziś pozostaje osobą, która może najlepiej wiedzieć, co Iwona chciała powiedzieć, wysyłając wiadomość: o gówno mnie zaczepiają.